contra de la alianza de asesinos. Ya lo pensaste bien. El jefe dio órdenes de matarte. Todos los asesinos te están buscando. Lo siento, debo llevármela hoy. Ya veremos quién se atreve a detenerme. Desde este momento, eres uno de los 7 asesinos de las sombras. ¿Cuál es la espada más poderosa del mundo? Usa la espada de las 1000 piezas demoníacas. Sabías que era una trampa. ¿Por qué viniste?